Chama programu yake kitoshi nonso cha masolo ndikwanjeni kwina kulikonse kumene muli ndine 1 DJ Rodi nemunya nane pano pa Radio Loma. Mphunzitsi wa DJ Mr. Malawi. Tiyendele moza musandisiyendekha. Ndimakhala pano ndikumakamba nkhani zosiyana-siyana chifukwa pa tebulo langa ndiye pali nkhani zochuluka kwambiri. Ndipanga bwanji munthu wa mwamuna ndikuyenera kuti ndizipereke kupulumutsa mtundu wa Malawi. Komanso ndikuyenera kuti ndiawuze Malawi zochita. Kodi kwanuko mwaziziwa na inu kuziwa inosaziwa. Ndiye ndimakhala pano kuti mudziwe zimene zikuchitika ku dera lanu. Tiyambe bwanji ndi nkhani ya kumserema. Kunserema kuli kabungwe kena kati kamene kakumayenda ndi amwenye amene akumawaka masukulu, kumanga masukulu, kumanga kaya ndi chani m'midzi. Ndiye amwenye amenewa panopa ndi agundikanawo kabudula lawo amasulalisani ndi akukwatirana sukulu. Ndiye nemunyanane ndibwere pano sopano bwanji ndibwata kule nkhani imeneyi kuti ifike kwina kulikonse koyenera kuti timpeze mwenye amene pamene ali ndi kumugwira ndi kumpulumutsa mwana amene watenga mwana wa sukulu. Pali kamwenye kena kamene katenga mwana wa sukulu kumeneko amwenye amene akumanga masukulu amene akumawaka nyumba za maphunzitsi kwapezeka kunena kuti adyerera mwana wina pa sukulu pamenepa ndi kuzatenga mwana wa sukulu ndi kukwatira. Ndiye ine munyanane nkhani iyi itandipeza pa tebulo naona kuti no ndikuyenera kuti mwana sukulu amene ndimpulumutse. Anthu amuzi ataona kunena kuti iya nkhani itu yafika point yovuta kwambiri, anthu adathamangira ku polisi kuti mwenye amene amangidwe. Koma zomvetsa chisoni kwambiri nkunena kuti aosi apa mserema azayimbira foni mwenye amene kuti thawa kumene kwa nyamatanga akubwera kuti akugwire kumene koko, ndipo mwenye amene wantenga kansikana amene ndikuthawa naye. Ndiye ine munyanane nkhani itandipeza pa tebulo langa nnati yes ndingakhale chete ndikuyenera kuti ine ndilowererepo ndikambe kuti kodi amwenyenu kuno munabwera kuzapanga za masukulu kapena mudabwera kuzatitengera ana ang'ono m'mizimu. Komanso ino makolo amwana mwaloleranji kukampasa mwenye basi kungoona kakhungu ka mwenye basi ntake omweyo mukuzatenga mwana ndi kumpasa mwenye amene eto ali ndi matenda amphusi. Ndimafuna ndikambe pano ino makolo amene mwalolera kumpasa mwenye amene mwananu nkunkwatira mwenye amene iyi ali ndi matenda amphusi pakatatu makamaka 2 years munthu amene azapezeka kuti kumaliseche kwache kuzizatuluka mphusi. Ndiye ndimafuna ndinene pano kuti zisanafike point yovuta mwana amene banja limene mulitesepo. Komanso ino amabungwe amene muli oyandikira kumene kumumfufuze mwenye mmene pamene ali. Anthu atapita ku polisi kuti akadandaule atakapeza awosi ndikuwauza awosi nkunena kuti ifeyo tabwera kuno kuzadandaula mwenye amene akuwaka sukulu malo akuti, mwenye amene akumanga sukulu malo akuti, mwenye amene watenga mwana sukulu pa sukulu pomwepo. Ndiye ife tikufuna awosi kuno mutithandize. Awosi ndi kuphusa kwawo zisiru za polisi zikapezeka kunena kuti akuntenga munthu uja ndikunthawisa. Iwo ndikulandira ndalama kwana 500,000 nkuwauza kumuza mwenye uja kuti ndipase 500,000 ndipo utawe. Ndiye mafuna ndikuuze na awosi apa nserema inu ndi chisiru kwa basi. Inu awosi apa nserema ndi inu chisiru. Chifukwa mukanakhala munthu wanzeru inu mukadala ndisasogolola mwanayo. Koma inu mukulolera mwana wanzanu kukamugulisa ndi ndalama ya kwana 500,000. Kodi akanakhala mwana wanu inu awosi mukadavomera zimenezi? Anyamata ataenda kuti akamugwire mwenye amene ampeza kuti mwenye wathawa wanthawisira mwanayo ku Blantyre. Ndiye mafuna ndinene pano ndi nonse amabungwe amene moyandikira kumene kuti mufufuze nkhani imeneyi. Ine ni munyanane Rodi ne pano pa Radio Lomwe. Ndipo mukapeza awosi apa mserema chisiru cha wa polisi amene akugulisa mwana wa mzachi. Ndiye nanena kuti mwenyeyo tu ali ni matenda otuluka mphusi kumaliseche cholinga choti ampase mwanayo kamata 2 years mwanayo azapezeka kuti wamba kunyenchera. Ndiye tizasangalala ife makolo komanso inu makolo a mwana amene ndinu zisiru za anthu inuyo. Ndimafuna ndikuuze na amene mwankwatisa mwana amene ndinu zisiru inuyo. Ndikukalola ndikumakapanga kumene koko chikwati cha mwana ngati amene inu ndinu zisiru makolo inuyo. Sindingakunyengerereni pano pa Radio Lomwe ya. Ndikuyenera kuti ndizikuuza ni bwanji tikulola anthu ife kumafuna ndalama zisiru za wanthu zimene tikukwatisana ali ang'ono. Ndiye mafuna ndi auza awosi apa mserema. Awosi amenewa zina lawo ndi Robert Chakwiya ni mafuna ndikuuze ni kuti ndinu chisiru inuyo. Ndiye ndamva zonena ngoti mukufuna mwapase anyamata amene anaonesa chidwi kuti akangwire mwenye amene mufuna mwapase ma transfer.
kuti azipita kumakanjira. Izi sizithekatu. Ndimafunanso ndikuuze nenu anthu akumeneko kumserema kunena kuti musalole anyamata amene kuti apasidwe transfer ndi chisiru cha polisi. Chisiru cha polisi cha OC wa pamserema, chisiru cha polisi. Musalole kuti amene wachoke yayi, musalole kuti anyamata ake achoke. Nkwabwino chisirucho chichokepo pamenepo. Moyo wanga tima wanga ulikosa ningapiti. Ngati kuli munthu oti timuthamangise pano pamserema, akhale amene yuyu chakwiya yachokepo pamserema pano. Koma musalole kuti anyamata amene akugwira ntchito pamenepo kutumikira mtundu wanga kuno amene wachosedwe asachosedwe, koma chisiru OC uyu chakwiya achoke. Wa polisi wakuba wolandira ndalama 500,000 iwe ndi chisiru kwa basi. Tenti mfufuze mwenye amene kumene wathawira ku Blantyre kumene wathawira kuti tumizeko uthenga ndipo mwenye amene akapezeka agwidwe. Sangatenge mwana wa sukulu ya kumusokonezera mwana wa sukulu maphunziro, kumusokonezera sogolo lake. Zisiru za wanthu makolo zisiru, wa polisi zisiru. Uyimba nyimbo iwe nkumavina nikangosia aningena mpilo. Banji mutaloleso kuti ndikambeko sonkhaniso ya Moses Kunkuyu. Ndikhale pa ndikamba sonkhani ya Moses Kunkuyu. Moses Kunkuyu adathawa kwawo kundilande ku Blantyre uko ndi ukayimirira uko komwe kudeza. Nikangosia iwe nkumachinja mama we. Adakayimirira ku Mlunduni, deza Mlunduni. Kupita kumeneko ndi ukayimirira kumeneko ndi kumango apusisa anthu akudeza. Ndiye mafuna ndi awuze anthu akudeza. Kunena kuti timakamba ife pano mbuyo mukumanena kuti anthu enawa tisamangoona chifukwa choti ati amatumikira kunoko ndi kwa MCP. Tikafuna kuvota tisamavota chifukwa choti kuti kuno ndi kwa MCP, ndiye basi tingomvotera imwe iwa MCP. Lero anthu akudeza Mlunduni ayamba kudandaula kunena kuti Kunkuyu palibe chimene akuchita. Moses Kunkuyu wa chipani cha MCP. T.A. Kasumbu, anthu akwa Kasumbu akudandaula kwambiri kuti atikadaziwa tikanangomvotera Ishmael. Anthu pano pakumfuna Ishmael kuti bola ni tikanamvotera Ishmael kapena mwina mwachi. Ndifuna kukala nawe. Kapena mwinolo tikanangotenga Musa Mangungu ndi amene mwina akanakhoza kutithandiza kunoko. Ndiye mafuna ndikuuze na Moses Kunkuyu izi zomachoka kudera la kwanu chifukwa choti munagwa ndikupita kudera la ini yake kungofuna ndalama kukapusisa awemba kumeneko. Uku ndikupusisa natu. Tiye na Malawi munthu wina akabwera kudera lathu kuti afuna imirita tiye timfufuzeka kodi munthu akuchokera kuti. Moses Kunkuyu ndi chisakasa chimene cha nyumba kuno alibe kunoya. Sana nyamuke poso kuchokera uko kumene amakhala kunkubwera kunoko nkuzakhazikika ngati kwawo kudeza. Koma ife anthu akunoko kususuka basi nkumvotera Moses Kunkuyu. Lero ndi izi adakhalapo teremu yoyamba. Sadapange china chilichonse chimene choti kunoko chikhoza kutithandiza. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti inu anthu akudeza kwati T.A. Kasumbu simwaona ife amunyanane tikamanena pano kuti tatiye tizivota mwa mzeru. Ndiye mafuna ndi alangiza Moses Kunkuyu kunena kuti kamangireni anthu mabuliji akuvutika. Kahikireni mablock wa school anthu akuvutika. Kamangireni anthu zipatala anthu azimayo oyembekezera akuvutika. Komanso pamene pa ife anthu akunoko ku Mlunduni, anthu akunoko kudeza kwa T.A. Kasumbu titengerepo phunziro. Moses Kunkuyu 2030 amene yosampasa vote. Tangana ni kunoko kuno mijigo yochita kuvutikira, mazi yochita kuvutikira koma tikuti tindi MP. Amene akukhala sopano 10 years sopano akukhala pampando pakoma popanda zochita. Tiyeni tisamasekelera anthu zisiru za MP ngati zimenezi. Tisamasekelera zisiru za MP ngati zimenezi. Adamuthamangisa kwawo uko kundira ndi kumuchosa kumeneko kunkuzayimirira kunoko kudeza. Mwaona sopano lero tikuchira kumakumbukira lero a Ishmael. Tikuchira lero kumakumbukira Aisa Mangu andani makamaka a Musa. Tiye ndikamavota Malawi tizivota mwanzeru samangoti kuno ndi kwa MCP ndiye basi tiye nditenge wa MCP yemwe. Zimenezo ya kaya kunali MP wa DPP tinayenera kumvotera amene bwa abwerese chitukuko. Kaya kunali wa UTM tinayenera kumvotera amene bwa abwerese chitukuko. Kaya kunali wa mtundu wanji phungu wa mtundu wanji kaya woyima pale tinayenera kumvotera amene bwa abwerese chitukuko. Koma lero timatenga zima MP zisiru za ma MP ngati izizi. Lero ndi ife anthu akunoko kwa T.A. Kasumbu tikudandaula ifeyo. Ndiye titengerepo phunziro zisiru za ma MP ngati zosazazibwereza soya. Banji mundiloleso kuti ndithamangirenso ndikafikenso ku Msanje. Mama
ndifike kumeneko kumsanje kumasenjere East Bank ndi kumene sopano lerolo ndikhazikikenso kumeneko muli bwanja kansala a Georgina komanso ndikupaseni moni a MP a Francis Fole muli bwanji ndikupaseni moni anthu amene muli oyang'anira dera limeneli pa tebulo langa ndinayimbiridwa foni kuchokera mmuzi mwamulira kuchokera ku East Bank kunena kuti anthu atawasankha kuno koma abale tisaname kuno kuli mavuto azaoneni motero kuti ndapasidwa zithunzi zambiri kwa basi dera lavuta kwambiri koma kumene kuli kansala wawo sazi wako kumene kuli MP wawo sazi wako MP amene ichiwinire sanafikeko ndiye mafuna ndi afusa Francis kunena kuti kodi anthu akakuvotera maona ngati akukuvoterani kuti muzikakhala kulilongwe inu ya Francis pamene mukavoteredwa magaza kunena kuti muzikakhala kulilongwe tapitani kudera lanu mukaone anthu akwamulira mmene akuvutikira mijigo mazi achita kutulukira pena paliponse akamajiga mujamama ngaife manati amijigo mmene mmene mukutuluka mazi tapitani mukaone anthu akumeneko akamatenga kolera imene ikuopsa lero ye muzinena kuti anthu awo ali ndi uve muli ndi inuyo aphungu inuyo nimafuna ndikuuze na Georgina Elias kunena kuti uku kwa anthu akukudanda muli pati mwabisala pati a Georgina tapitani mukaone kumuzi kwamulira mmene kuliri muzi wamulira mmene kuliri ndiye nimafuna ndikuuze ndikunena kuti tikaza kubudulapo ni 2030 muzidandaula akulu tiye tikaona galimoto ya MP kuti wabwera kudera kosa kutithandiza tiye tiziphulisa galimoto yo matayala chifukwa galimoto yo ndi yathu galimoto yo ndi ya ifeyo ya misonkho yathu kuteko yo apasidwa magalimoto kuti aziyendera azibwera kudera lathu azitiona ndiye nimafuna ndikuuze ndikunena kuti kati muona kansala kunjoya ndi chuma chathu iye tiye tingomukoka makutu timponde kansala amene chifukwa sizoona kunena kuti anthu tizivutika koma munthu atasankha munthu okatiyimirira kuti atibweresere kuno chitukuko anthu akumwa mazi amuzithapwi ni mvula ikolera ikuchita kuopsa panopo tikamanena tiziti Malawi ali ndi uve uli ndinu aphungu uve uli ndinu makansala tinene chilongamu mbuzi za makansala zinazi akuluakulu mbuzi za ma MP zinazi sizoona izi yayi ndiye mafuna ndi auza Georgina kunena kuti muthamangire kumene kumuzi wamulira sikuli bwino mazi angoenda pana paliponse anthu akuchita kuyala makesha pansi ndikuyikapo kamphasa kuti kapena mwina mwachana wagone bwino akamazuka kumpeza mwana ali njenjenje nkhani ya chinyezi m'manyumba mwawo mitengo mungosakaza kumeneko ino amenenso aphungu inu kapena inonso akhansa ndi amene mukuyambisa kumadulaso kumeneko mu nkhalango ndi kumagulisa mitengo ndakambapo pano kunena kuti anthu ena ayamba kudula nkhalango kumeneko izi ndizopusa kwa basi zimene zikuchitidwa nkhaza anthu anga kuchitidwa nkhaza kwambiri bwanji mutiloleso kuti ndikampekonso ya mapasipoti ndimafuna ndikambe nkhani ya mapasipoti imenenso aponi kalindo akhalanso akuyikambanso chigawo china chake ndimafuna inenso nane pa tebulo langa nkhani ya mapasipoti ndiye yafikapo anduna nkumayenda nkumanena kuti yayi panopa tikuthamanga tikupanga mapasipoti pasiku tizipanga mapasipoti okwana mwakuti ndimafuna ndikuuze na anduna musamabwere ndikumatiuza ife kukamwa kwanu kunyasa kweyayi mukamabwera akuluakulu kumakamba nkhani za mapasipoti muzitiuza zoona kodi project ya mapasipoti iyamba liti inanga zonse zikhala liti madate yake mutiuze chifukwa panopa pali anyamata ambiri amene ali ku dziko lija la South Africa akupita ku maembasi ndikukalipira koma akapita kuti akapange mapasipoti ikumapezeka kuti passport ya usiku tuluka anyamata kulowera kumeneko ku embassy kupita kuti mwina ndilipire kunoko ku Malawi ku mapasipoti athu atuluke
akapita kuja kuniwa kuuzidwa kunena kuti mashini tusanayambe kugaya mapassport. Ndiye mafuna nene pano pa kuunduna kuti mukamabwera pano kumatuza za mapassport muzituuza zoona. Musamangotuuza ngati zijazikanenedwa kuti tikusuka mabala tikuchapa mabala ku immigration uku. Muyang'aneko kwambiri sikuli bwino yayi. Ndiye musamabwere pano ndikumati nyasa ndikumatuuza kunena kuti ayi mapassport tayamba kupanga ichanchani zonena pwi. Ife zimene zoti sitimagwirizana nazo. Anthu akapita kumangochi kuti akapange mapassport akupezeka kuti kumene kuja kuzikuvuta. Anthu alowere ku plant akapange mapassport kumene kuzikuvuta. Apite kulilongwe kumzuzu akapange mapassport kupezeka kuti zikuvuta. Ndiye musamabwere pano ndikumati nyasa nkhani za mapassport. Kuli bwino mbwere poera mutuuze chilungamo kuti pano pa boma likukanika kuti lipange mapassport. Koma zoti muzibwera pano ndikumanena kuti ya passport iye pompano ya Malawi asangalala za usiru zimene zo musiye. Mukungofuna basi kumangotolera ndalama basi za Malawi basi ku immigration. Mukumapita basi ku immigration kumangotolera makobi ya Malawi basi kumanamiza mwati ama passport anu atuluka posa jedwa apa. Musiye kwa mwauza Malawi chilungamo kunena kuti pano patayimika kai kupanga mapassport. Mwauza Malawi mtima uwalimbe kuti pano tayimika kai kupanga mapassport. Passport pano siti kupanga maliri yake tifuna tilongosole za mashini koma zoti muzilandira ndalama za Malawi. Inuyo kuunduna ko musamatolere ndalama ma immigration musamatolere ndalama za Malawi popanga mapassport. Musatimati pusisa musamati namize ya. Ineyo nchitido wa uchisiru inu anthu akuboma ndifacho tino mukudia mukukhuta ndi chifukwa chake mabwera kumana passport wa tipanga posa chedwa ampa ndongosole nkati uzopusa. Auze na Malawi kuti pano tayimika kai mwina mwezi uno wonse utatisa kupanga mapassport ndipo musabwere. Musekeko kumene koko maliri yake muipange ndondomeko ya mapassport iteke. Ine ndi Rod ine munyanane pano pa Radio Lomwe. Mr. Malawi DJ weni pano pa Malawi. Siningabwere pano kumakusekererani ya. Wina aliyense amene atazapange chinthu cholondolozeka ameneyo tizamuyamikira pano. Ndiye mafuna ndinene pano achisale ananyamuka kupita ku immigration. Ena kandi amukhito ananyamuka kumayenda kumapita ma immigration kuti kumauza anthu ndi kumalimbikisa mtima ife nkumayimbira mmanja pano. Ndiye musamabwere ndi kuti pusisa anthu opusa inu. Osamapita so ku immigration yani mafuna ndauza achisale kumene ali iwoko. Kunena kuti musanyamuke so kupita ku immigration chifukwa nthambi ya immigration palibe chimene ikupanga. Kuli bwino mwauza Malawi kunena kuti pano tayimika mwina kwa mwezi kapena kwa miezi iwiri. Sitipanga mapassport. Ndalama zathu matolera mapita nazo kuti. Ndalama zathu zimene mukutolera inu za mapassport mukupangira chani? Inu ndi anthu opusa kwa basi ku immigration. Unduna onse wa ku immigration ndino opusa. Musiye kwa anamiza Malawi kuti passport yanu ituluka pakamata 7 days 21 days musiye zimenezi. Zopusa ife kuno ku Radio Lomwe timadana nazo. Mupange zonena kuti mapassport ya Malawi mwatulusa anthu amene munatengera ndalama zanu. Anthu ambira kulipira koyamba kuzalipira kachiwiri kulapira kachitatu. Zopusa zombwambwa na ife timadana nazo pano pa Radio Lomwe. Mupange zonena kuti mapassport ya anthu mwabwezere. Ine ni munyanane bwanjishane pamene pandapita mphunzitsi wa ma DJ Mr. Malawi. Ndilimo muno Malawi titambisana pakumwa. Ngati anthu iniyo muti muzikhuta nkumayendera magali moto nkumakupasani misonkho koma Malawi amene akulipira nsonkho yo nkumakhala munthu oti azivutikira passport. Iyo ipo kapo sitithana tu. Ine ni munyanane Rod ne bwanjishane pamenepa. Koma ndikuti anthu akumserema timfufuze mwenye amene kuliye timugwire mwenye amene. Bwanji tikumanenso programu yanga ya mwazuka bwanji ndapita.